Бур ӵукнаен, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Туннэ Кун Кенеш парламент час улсын пиналъёсты азинтон но тазалыксэс утён радлык сярысь законэз эскероз. Калыкын сое комендант час шуыса нимазы. Кат куинь ар ӵоже ужатозяз пайдалыксэ возьматӥз ни. Быдэ вуымтэосын катрадлыкез тӥян учыръёс кулэсмизы. Вуоно толэзьысен алонъёс капчигес луозы. Толалтэ пиналъёслы ӝыт 10 часозь гинэ асьсэ понна утчалылтӥ. Кал гинэ яра ке вал, табере 23 часозь лэземын. Ортчем ар ӵоже полицейскойёс урамъёсысь пеймыт дыръя 1700-лэсь трос пиналъёсты ӝегатӥзы. Ӵемгес шедё 14–15 аресъемъёс. Быдэ вуымтэосты кутыны быгатэ патруль но быдэ вуымтэосын ужась инспектор но. Рейдъёс ялан ортчыло. Пиналъёсын лэсьтэм кат тӥянъёс ӵемгес пусъемын Ижкарысь Устинов ёросын, Воткинскын, Сарапулын, Глазовын но Можгаын. Бер ӝыт асьсэ понна калгись пиналъёс гужем тросгес луо. Соин ик МВД-ын ужасьёс каникулъёс азьын анай-атайёслы но пиналъёслы комендант час сярысь законэз тодазы вайыто. Пичи Кун Кенеш Дэри ёросысь Пирогуртысь юбилейной школаын. Татысь егитъёс вить партиос кылдытӥзы но спикерзэс быръизы. Дышетскисьёс ас вылазы эскеризы политиклэсь ужзэ. Нош валэктӥз но визь-кенеш сётӥз егитъёслэн парламентсы. Я хотел бы обратить внимание на качество дорог в нашем поселении. Мы знаем, что поселение наше довольно богатое, но, к примеру, по своей улице, идя домой, я вынужден идти по обочине, так как на моей улице стоят лужи. Сюресъёслэн ӟечлыксы, нылпи садъёслэсь лыдзэс будэтон но выль лулчеберет юрт лэсьтон. Та но мукет ужпумъёсты Владислав Степанов ӝутӥз. Нимысьтыз саклык Ижкарысь эм академилы. Та вузысь дун тырыса дышетон ёзэтсэ ворсано, шуэ пияш. Студентъёс, кудъёсыз быдтӥзы платной вузъёсты, платной заочное обучениез, дышетскизы кунъёслы, мыно милемыз сыре лечитыны, эмъяны, и качестве соослэн обслуживанизы туж урод, потому что соос уг тодо, кызьы мар кулэ лэсьтыны, урод дышетскемзы сэрен. Владислав Степанов Пирогуртысь школаын кылдытэм одӥгез партилэн азьветлӥсез луэ. Дышетсконниын вить партиос, ужзы Кун Кенешын сямен радъямын луоз. Таяз радэ егитъёс спикер быръизы. Владислав Степановен ӵош асьсэлэсь кандидатураоссэс ӵектӥзы мукет партиослэн кивалтӥсьёссы но. Лыдӟизы докладъёс, шараяны тыршизы лэчыт ужпумъёсты. Кылсярысь, огъя кун экзамен. Одӥгез понна со ӟеч амал, нош мукетъёсыз ЕГЭ-лы пумит луэмзэс но веразы. Егитъёслэн ӵектонзы азьвыл амалъя экзаменэз сётоно, сочинениос гожъяно но университетъёсын билет кыскыса тодон-валанзэс преподавательлы усьтоно. Элькунысь егитъёслэн парламентсы дышетскисьёслэсь унозэ малпанъёссэс тунсыко но пайдаё шуыса дунъязы. Пиналъёслы сётыны сыӵе луонлык, асьсэлэсь сыӵе вот малпанъёссэс умой-умой доработать карыны. И вот сыӵе предложениен, может быть, даже пырыны егитъёслэн парламентсы доры. А собере егитъёслэн парламентсы быгатэ ини сыӵе доработка лэсьтыса мыныны Кун Кенеше но. И мон малпасько, со сыӵе прямо сыӵе систематической уж пӧрмысал. Ужрад зэмос нюръяськонлы пӧрмиз. Кандидатъёсты зэмос политикъёс секыт юанъёсын пӧсятӥзы. Все о затратах говорят, а когда им задавали вопрос, а где возьмёте деньги, они смущались. То есть вот, может быть, это вот беда нас всех, когда мы говорим о проблеме, что-то пытаемся решить, а истоки этой проблемы не всегда осознаём. Депутатъёслы та выллем пумиськонъёс азьпала ужзэс радъяны юрттэт выллем. Дышетскисьёс уго шараязы трос шугъяськытӥсь ужпумъёсты. Нош пиналъёслы эшшо одӥг луонлык асьсэды эскерон. Политика ӧре кыстӥськыны луонлык. Таӵе ужрадэз егитъёслэн парламентсы мукет школаосын но ортчытыны чакла. Вероника Ваулина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кулэ юрттэт. Ортчем арня вискын Ижкарысь Нагорный микрорайонысь трос квартира коркаын тылпу кузёяськиз. Озьы улон интытэк кылиз 18 мурт, кыкез пиналъёс. Соослы Ижкар фондысь улонни висъямын, но туж кулэ дӥсен но пыдкукен юрттэт. Юанъёсъя вазиськыны луоз телефон пыр. Номерез 59-99-03. Туннэ сӥлы карозы Ашальчи Оки премилэсь лауреатъёссэ. Туэ пусйыны чакламын «Брангурт песянайёс» коллектив но Мария Петрова, Алнашысь Ашальчи Оки музеен кивалтӥсь. Ответственностез ведь туж бадӟым, пельпуме всё равно кыӵе ке но, ну, шӧдӥське, вот, зӥбет вань, зӥбе. Конечно, ужаны кулэ, эшшо но умойгес ужаны кулэ. Ответственностез туж бадӟым. Гуртъёсын но каръёсын Быдӟым Вормон нуналлы дасяськон мынэ. Котькуд синпелетэз буре ваён пулэз утялто, котырзэ тазато. Кияса ёросысь Вуж Салья гуртын синпелетсэс быдэсак выльдыны чакламын. Вуж Салья гуртын улӥсьёслэн Аркадийлэн но Алевтиналэн дядяйзы Быдӟым ожысез берты. Германие озьы ик вуиз, вормон но матын вал ни, но танк пушкын ик бырыны шедиз. Вордскем гуртэзлэн урамаз сылӥсь синпелетын солэн ним-тулыз пусъемын ке но, тодманы шуген луэ ни. Памятник выльдэмез кулэ каре. Выльдозы ке, туж умой. Мар соослэн фамилиясы но уг адӟиськы ни, соос ведь всё-таки ми понна воеватьтӥзы. Сальяысь оже 178 адями кошкиз, нош берытскыны 55-езлы гинэ кылдӥз. Гуртоос арлы быдэ синпелетэз утялтыны, Вормон нуналлы пичильтык ке но выльдыны тыршо. Интызэс утялтӥськом, жуг-жагзэс октӥськом да буяськом кенерзэ. Ужрадъёс но, конечно, ортчытӥськом. 9 майлы, 22 июне. Ожгарчиослэн туспуктэмъёссы но вань, но кыре поттыны соосты уг яра, соосты клубын утё. Мон ачим но учкисько та фотографиос шоры. Монэн верасько кадь соос. Соос настолько бадӟымесь фотографиос, синъёссы улэпесь кадь. Сюлме ик пыро. Вуж Салья гуртысь синпелетэз быдэсак выльдыны «Комос Групп» огазеяськонлэн валтӥсь директорез, Кун Кенешысь депутат Андрей Шутов басьтӥськиз. Атайёсмылэн быдӟым ужзы сярысь вунэтыны уг яра, шуэ «Комос Групплэн» кивалтӥсез. Сӥлы каронлы коньдонэз но, дырез но жаляно ӧвӧл. Быгатэмъя утёно Быдӟым Вормон сярысь тодэ ваёнъёсты. Живые павшим обязаны вечно, вечно. Поэтому то, что мы делаем, это пытаемся сохранить вечную память. Мы будем восстанавливать памятники. Интерес к этому делу есть, несомненно. Всюду на территории округа люди хотят увековечивать память своих земляков, людей, которые пали за Родину. И это очень важно. Гуртоос «Комос Групплэн» кичӧлтэмезлы тау каро. Быдӟым оже пыриськемъёслы синпелет — гуртлэн шор сюлмыз. Вӧзаз ик лулчеберетъя юрт интыяськемын. 9-тӥ куартолэзьлы синпелетэз сӥё-дано усьтозы. Соку ик Быдӟым Вормонлы сӥзем ужрад ортчоз. Бӧрысь нош клуб юртэз выльдон сярысь но малпаськыны кутскозы. Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькунын тулыс утялтскон ужъёс азьланьтӥсько. Тросэз огазеяськонъёс но ужъюртъёс котыр музъемзэс жуг-жаглэсь тазатыны потылӥзы ни. Со сяна, Удмуртиын «Тулыс ӟеч ужъёс» акция ортче. Ужрадэ оглом 7000 пала адями пыриське. Котырез утялтон сяна, волонтёръёс кулэяськисьёслы юрттэт сёто, писпуос мерто. Элькунысь калыкез уже интыянъя центр но тулыс субботникъёсы пыриське. Утялтӥськон ужрадъёслы нимысьтыз вакансиос чакламын. Балезино ёросын туэ калыкез тулыс утялтӥськон ужъёсы кыскон вылысь 90 000 манет висъямын. Коньдон вань ке, уже сое кутыны шуг-секытъёс кылдо. Муниципал кылдытэтъёсын огкыл гожтыны луонлыкъёс ӧвӧл. Быгатӥське ми муниципал ёросъёсын, муниципал образованиосын лэсьтыны договор, малы ке шуоно, бюджет катъя уг лу уксё перечислить карыны, соин ик уж бергатӥсьёслэн малы ке но ваземзы уг поты. Роспотребнадзорлэн элькун управлениез эскериз туризмъя фирмаосты. Пусъемын, ужъя янгышъёс шараямын ӧвӧл одӥгаз гинэ фирмаын. Роспотребнадзорысь ӧнерчиослэн ивортэмзыя, турфирмаос вазиськем адямиослэсь эрикрадъёссэс тӥяло. Сётоно услугаоссыя соос быдэсак ивор уг сёто. Ӧвӧл ивортонзы со услугаосты быдэсъясьёс сярысь но. Но озьы ке но турфирмаос вылэ ӝожтӥськисьёс трос ӧй вал, та ар куспын куинь вазиськисьёс гинэ. Та дырлы ваньмыз. Пумиськом котькуд сямен ӝытазе, огдышем дыре. Ӟеч луэ.